Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijakha khakluk hontali chana hinwi. Khakluk kwlwksa kwlwi obono hontali chanai, ang khe khakluk kwlwi rok khe kheno thokjago hontali chanani. Hinkhe obono tabuk sirik rwnai, o chakur bai no sirik rwna poriskar khe. Obono bukurno kaham khai kunu tai helepna rok helebwi bukur rok khungna nangya ta, amtwi kwlwi hingkha khai sirik kaino wngo, norok da bai phano sirik di, haiya khai mo hai chakur rok bai phano sirik di, ekdom thoro thoro thango, obo hai khe sirik kaham khai, obo hai khe no poriskar khai jotono sirigwi na bainai. Khakluk kheno thokjago, ang khai muya rok bai dalogwi chakha, haiya khe akran rok bai dalok chakhe bo thogo. Khakluk borok, khakluk mui borok. Hinkhe nahadi ang o jaga o sirigwi na bai khe tak bono suwi helebwi nagranai. Ang tai helebai suyani bagwi puilano suwi nakha, nahadi ang helebkha tak bono chikon chikon khe helebnai. Obo hai khe heleb bai khe chikon chikon khai o bisi budul budul kotor buya, chikon buya, medium size kheno ang budul khaikha nahadi. Obono tabuk muitwgo dasinai, hinkhe aboni bagwi ang nakha moso kwthang phekogwi piyaj thaisa tei berma bokhorok khibiwi bokhor thegwi suwi kaham khai nakha. Hinkhe tabuk bo muitwgo rwnani bagwi jotono ready, hinkhe tabuk puila khakluno twgo dagrwnai. Nahadi khakluno muitwgo dakha khe ang kwcharo kuthuk khai nakha berma moso danani bagwi o jaga o berma moso tabuk jotono rwi ribai sinai. Chini Tiprasa rokni mui borok hwnkhe kwlai songnani. Nahadi berma moso rwkha tabuk som rwui, swtwi kisa rwkha hwnkhe no wngwi se thangkha, norok nangkhe swtwi chaya hwnkhe to swtwi rwya phano tongwi mano. Hinkhe nahadi swkno rwkha hwnkhe ang kunu bwtwi rwliya, tabuk bono kholobwi horo boksai ri risinai, kholobwi risinai, hinkhe kisa hor kom khaino ang bono songranai, karon kunu mui bwtwi rwya, hinkhe hoku dulung dulung phaikha hinkhe ang phap dulung dulung haikha hinkhe khulugwi naikha bwklam khe ta kisa kolwi rwnai, kolya hinkhe tola khamnai se, karon ang kisa phano twi rwyawi no bok saka, aboni bagwi khakluni bwtwi tikhlainani hinwi. Hinkhe yango obo hai wngkha nahadi kolwi naikha hwnkhe, tabuk kolwi rwkha hwnkhe bo taisa bwtwi nongkhornai tangkha, o bwtwi bai no khakluno muphunai tei kunu bwtwi rwya. Nahadi berma rok gelekha, kisa kisa bwtwi bo nongkhorkha nahadi. Hinkhe aboni bagwi tabuk ekbar kolwi rwkha hwnkhe teibo khakluni bwtwi nongkhornai ta. Aboni bagwi khakluno bo o bwtwi bai no muphunai tei kunu alada twi rwya. Hinkhe haino hai mix khaibai khe nahadi kolwi rwbai khe hwnkhe tabuk haino hai bono kholobwi ri riphiunai. Kholobwi haino hai songphiunai ta khe tei kisa hor medium khai phano rwi mano ta. Hinkhe haino hai teisa kolwi naikha hwnkhe nahadi munwi se thangkha. Nahadi munwi thangkha. Hinkhe tabuk ang last o kisa risum rwnai. Risum rwui bono haino hai kholobwi rwkha hwnkhe teibo kaham khe munwi thanai. Ekdom bwtwi o khakluni bwtwi bai no bono phwrankha. Hinkhe aswk bwtwi rok nongkhorliya, tamni bagwi hinkhe ang to hele bai bo suya ba, hele bai sukha hwnkhe to bwtwi teibo nongkhorkhamu. Hinkhe ang to helebya sini no sukha aboni bagwi. Khe tabuk risum khugwi ang rwi rwnai, norok piyaj rwjak hinwi risum rwya khai phano chai mano, norok risum chaya hwnkha khe piyaj bai simi phano chai mano, haiya khe piyaj rwyawi risum simi phano rwi chai mano. Hwnkhe ang khe belai no motom jago, risum bo haino hai last o riphikha. Tak bono kolwi kaham khe mix khaiwi kholobwi tonwi tongranai swrapsa. O risum bahai rok muio habwi torokna bagwi kholobna nango. Nahadi kholob bai ma yagulo hwnkhe ang tikhlai nakha, ekdom motom jip jip wng tongkha. Moso kwthang bahai bo mano, tai risum bahai bo mano. Ekdom motom jip jip wng tongkha, ekdom kothok. Omo bai, omo hai khe mui borok, chini Tiprasani mui borok belai no kothok. Tinini bagwi aswk nang sitwng, norok bai haino hai taisa malai phinai next video o.